Salut guys, muraho, murakomeye. J'espère yuko mumeze neza, muguwe neza, mushimana nkuko natwe dushimana muri BI. Ni Gloria Munezero kuri micro, aho uno munsi twazindutse tugendera mu Gatumba, aho hasanzwe hari ikibazo cerekeranye n'amazi batewe n'umwuzure w'amazi. Twazindutse turagenda, turashika, donc turazunguruka kugira ngo tubone uko vyoba vyifashe, ko ari irya mbere twari tujeho. Hama turarondera abantu boba bameze nk'abageramiwe cane n'amazi. Ndabaha ikaze rero bidondore, hanyuma dushobore kuganira gatoya. Duhere ngaha. Jewe mba mu Kinya ya mbere, Samariro, Gacimbiri Samariro. Ayo navuye iwanje rero amazi menshi, ngira agahema ahumutse amazi dusangayo, amazi kudusangaho naho nyene turavaho, turi mu kizu kitagira umuryango, kitagira idirisha, naho nyene naco nyene kirimwo amazi n'akantu gatoyi nyene k'agasozi karimwo amazi. Yego, natwe turi muri aka gacimbiri Samariro, muri Kinyinya ya mbere. Natwe amazi yaraduteye, kandi kenshi yamasikira iwacu aradutera. Turaza turubaka uduhema aha hantu namwe mudusanze mubona. Hama utwo duhema tutwubatse, n'ubu amazi ntiyaretse, yaraduteye, ariko duhagazemo. Ariko icyo dusaba leta, yo dukorera idigi, hama igasidufasha. Nta kintu namwebwe murabona aho mudusanze ko atari heza, namwe murabona n'icyabunguruza icarico. Hama rero natwe icyiyumviro dufise mudusikiriza leta, nidukorera idigi. Murabona aho tugeze, umubabaro, abana, aho twirirwa, aho turara, niho turi iminsi yose. Okay. Mami, nawe witwa nde? Ntunzwe n'Imana Virginia, ndi muri Gacimbiri Samariro. Ahantu tubaye n'ahantu hameze nabi. Iyo twaje tuva hari amazi menshi. Ni hariya haruguru? Eh, hariya. Ariko Hitwa gute? rero Naho hamwe? Auberge. Ni kuri auberge. Ariko rero icyo twosaba nyene ko yodukorera idigi, bakaduhereza nuko dufungura. Hano tugeze kure, inzara ni nyinshi, ntaco dufungura. Mbega aya abana mazi yatanguye kubatera ryari? Yatanguye kugwira cane ryari? Haraheze ukwezi kose kuraheze. Yatanguye ryari? Amazi iminsi. Ukwezi. Arasimaze kumazangana nk'amezi 2 yabaye nko kuko twabaye twumva 2. Yatanguye mu kwa kabiri. Yatanguye mu kwa kabiri. Kugera ubu mu kwa kane. Ariko si irya mbere amazi ateye. Oya, urabona oya. yama Ariko ay'ubu rero arirenga. Ay'ubu yaje ari menshi. Ni menshi cyane. Okay, none ko twabonye twarumvise yuko leta yarafashe mu minwe ikibazo canyu, iravuga yuko izohava irondera abantu ikabimura, abantu batewe n'amazi bafise ibibazo bitandukanye. Mbega mwebwe mwa ico kibazo, donc iyo nyishu ya leta, mwe mwayifashe gute? Nta kwimuka. Turategeye. Twe twokwimuka. Kwimuka harimo bibiri: hariho kwimuka baguha muzibukira aho uzoja, no kwimuka bavuga ati ijya ngaha. Ni hasusurutse. Ni hasi uzotaha. Ariko ku bw'ubu twebwe kuva aho twatwariwe, kandi amezi ni menshi dutwagwa, ni ukuri amezi akaragenda, umva twayihanganiye. Ahubwo byiza gusa boreka amazi agakamuka, hama akatukorera idigi. Navyo kugenda ntaho twashoboye bo tujyana. Idigi no kuvuga i caniveau niniya itwara amazi. Bacayemera ko idigi bayicisha ku Rusizi. Ruriya Rusizi niyo yuzuye ikadusukamo. Twebwe bamaze kuziba Rusizi bakayigira neza, amazi niyo dushikira. Urumva hariho Rusizi, mugabo hariho na Tanganyika. Umva nka twebwe rero, nka twebwe ni Rusizi. None basi ko turabona murafise abana. Aba bana bariga none? Bariga. Hariho nk'ubu hariho Hari abiga mu bamwe baciye gitondo. baheba Hariho hejuru abiga mu y'amazi. gitondo, bababwira basubireyo, nta gusubirayo. Basubireyo gute? Ntibikunda. Igihe baba babuze bw'ubwato, natwe twababwira bagenda hariya mu mazi. None buca urumva batwara. Amashuri barahebye. Barahevye Igihe bagenda n'igihe batagenda, urumva. Mugabo none basi urumva ko murabona yuko leta irashobora gufata ikavuga iti: "Jewe ndafashe iyi ngingo." Bavuze yuko hariho abo bazokwimura ari abavukiye ngaha nyene mu Gatumba, bahafise ama parcelles. None namwe ko mwari mwasanzwe mwavukiye ngaha nyene? Yego. Ego, rero urumva birashitse, barababwiye ati nta yindi ishobora, kuko urabona ko nta buzima ntimwobugumamwo, kandi n'abana n'ab'igihugu. None mubona yuko mwoca muvyanka bigaca bigenda gute mu gihe iyo digue idashobora gukorwa, canke babona yuko itoco yofasha? Yofasha, ariko bobaza bakaduha umuzibukiro tukababisa, natwe tukaza kurondera aho tuba. None bataduhaye uwo muzibukiro, wumva twoca dusiga dutaye aho iwacu bigakunda? None ga mama, ko umuzibukiro bawuha ahantu bagira bakorere leta, niba ntihenze, leta igira ikorera ikintu canke umuntu akaza kuhakorera, bakavuga ati: "Reka tuguhe umuzibukiro, wewe uba uragenda hariya, hanyuma twebwe tuguhe umuzibukiro ngaha." Mugabo urumva aya ni amazi, ni nk'ubuhungiro baba babahaye. Niyo mubona ikindi kintu none basi cokorwa haretswe iyo digue, kuko urumva birashoboka ko vyokunda, ariko hariho n'igihe bitokunda. Umviriza, aho badakunze yuko bodukorera i digue, twebwe yarakama tugasubira mu zacu. None musanga Tukagenda ibibanza gusinga. bikihari no? Inzu ntiziba zarabomotse? Zarabomotse, turagenda tugasinga utu tukaba aritwo tubamwo. Okay, twabonye muguma muroba. None ngaha muraroba canke nta bikoko birimwo ngaha muri aya mazi bishobora kubagirira Inzoka nabi? zirimwo nyene. Zirarengana inzoka. None muzikingira gute kugira ngo mukingire abana banyu? Tuyibonye turayica. Muyibonye murayica? Eh. Mutayibonye naho tegeko ngaha amazi? Turayireka ikirenganira, nk'imwijoro zirarengana kuko ntituba tuzibona. Abana, nta mwana arahura n'ikibazo nk'ico ku ntuzenya kwa muganga canke iki? Hari abagira neza basi baraza babashike ko bashobore kubavuza abana, bavuge bati aba bana bovuka Oya, vuba? ntabo turabona. Nta n'umwe araza. Hama none aba batwara nabo babivuga kwiki? Nabo nyine baratwawe. Bari mu mazi nk'uku nyene. Nabo nyine bari mu mazi. Bon, twavuze ico twosaba leta. Ico mwosaba basi abandi bantu nabo boshobora kutubona, bashobora kuba bafise uburyo bogira ico babafashije nabo? Bodushikako bakadufasha agasabuni, udufungurwa, agasabuni. Twoshima. None nk'ubu unye abapapa, abamama, abana bose mubana mu Hariho nka benshi rega abona imisore yacu, nka jewe nta mugabo mufise, abo bose Eka nanje ni nta mugabo mfise. Mwese murabapfakazi? None wumva twoja tuja twagana? Ufise abana bangahe? Abafise abagabo. Mwe murafise abagabo, mugabo ntimuba ngaha mwebwe? Baba mu buhema nabo nyene hajya. Muca mubana n'abana rero? N'abapapa uko nyene. Nta duhema mbere dukwiye dufise. N'ubushasheshashe. N'ubushasheshashe. Ingo nawe uvuga ijambo Nk'iyi none. irava, nta niwo. Ingo ngaha ubwira ico uvuze. N'ihema. Bamuhaye. Ni sawa nawe, kira nawe ico ushikiriza. Dondore nawe. Murakoze kumpa akajambo n'ukuri. Nka jewe nk'inzu yanje yaraguye, mfise abana batandatu, nkaba ntubatse n'ukuri. Zimaze kugwa nace nja ari ahantu twikinze harya twubatse nyene ubwo buzu. Ico nosaba leta n'ukuri, yoda nk'ubu leta uduhema, hama ibifungurwa, kuko ubu ntawe tukija, baca bakora kutwiba, tugaca dukora, ugaca usanga n'ivyombo vyagiyemwo vyagiyemwo amavyi. Ubu nk'ubu ico nosaba nk'abaganga ni ukuri, boduha amazi yo kunywa, bakaduha n'imiti kugira tuze turonka nka twe abadamu. Nk'ubu twoga ivyo bizi, nk'ubu je nakwereza ndiyagaza, mana ntituryama mw'ijoro, tura turiyagaza. Ndakwereza sigaye nsa Ehera abadakwereka, ehera aba mu mazi. Hama nkasaba mukaduha n'imiti y'ibimeme, abana ntibagitambuka. Nkaje abana biwanje ngubu ntibakije no kw'ishuri kubera y'ibimeme. Numva nta basi birato bishobora Ibirato vyofuka bikaziba ayo mazi kuko Birinda amazi, ibirato birinda amazi. Mama, none mu gihe yuko biba byanse uko kose, none wewe wumva batari bagerageje, nibe ivyo bindi bidakunda, kugira babakure ngaha basi hanatonda yuko humuka, babe barabaronderera ahandi hantu muja, ko bo leta yavuze yuko muri iyi ndwi yogira? Nura nkaje ku ngambo yiwanje, iyo nari mfise nk'uburyo, nk'ubu je mba mu parcelle y'umuryango, sibona data bukwe, nkaba ndi mu muryango w'abahungu batandatu. None leta yawava iduha kila muntu i parcelle yiwe, abo bahungu batandatu n'amaboko agira indwi. Ivyo rero benshi nibo baguma baraba ati gusiga i parcelle. Tugaca tugera kuba mw'ihema umuryango wose. None parcelle, none n'ubundi naho mutoyisiga ko zatwawe, bica bigenda gute ko ubona amazi? Turarindira bigakama. Donc ni ukuvuga yuko murafise espoir yuko azohava, murafise icizere yuko amazi azokama? Jewe nka jewe hageze ubu kubera amaze kudedebukirwa ku ngambo iwanyu, namaze kumva n'ubwoba. Kuko kare yahora amara indwi imwe akaba kamwe, ariko twakwijije ukwezi turi mu gahinga, twataye izacu, turi mu bwo bushashe. Nkaje mfise umwana w'imyaka 18, birantera n'isoni kugira ngo turarane nawe, ngo nambure n'agahuzu ngo niyagaze. Ubu nari mvuye inyuma numva ngo hari iradiyo, mvuga kanje kuraba iyo radiyo nanje nuri kibazo nk'ubu ni kwiyagaza, nkabukuru nokura n'impuzu Urahengese. impande y'abo bana, bikanera Uguma n'isoni. waga, uguma Ndafise waga. n'umuhungu wa 17 nyene yahora yiga kuri lycée, nawe vyase ko agenda amaguru yose n'ibisebe guhera aha gushika ino. Nanje kuva ino ni kwiyagaza, ndaba nkatora n'imbugita nkiyagaza. Jewe nari mfise nk'uburyo bwo kuvuga ngo nopanga ku ngambo y'iwanje, nogera nkapanga kubera naharushe n'ayamazi, ariko kuri umugabo nawe ataburyo afise, yahora aroba, ubu ntakigenda kuroba kuri Ariko inzuzi tubona muguma zaruzuye. muroba namwe, ubunye vyo muroba bitaba Oya, si byaragwiriye. bose, si bose baroba. Kubera aho nagiye hose nagenda mbona abantu baroba bafise Barya baroba bafise ibintu. ibitego bawe n'abandi nyene babumva ikigongo ati bura ndaguhaye amafaranga, genda ugure, hama ubura ateka kugira uronke izo mboga uzoza urimenya ku bufu. Turafatisha umuryango. Uko abantu babayeho. Burya akabwira uwundi mwana akamufasha akamuha utuboga. Yego, niko bimeze ko tubayeho ngaha, turafashanya fashanya. Nk'ubu mubanye aronse imboga araguha kuno No karondera. mugabo urumva basi aho mubanye, tureke ivy'abandi, yavuze ngo barabiba, muriba, baribana canke mubanye mu bumwe basi, kuko abagowe baca bafashanya nyene kugira ngo ntibagire. Umva, twebwe turashobora kubona mu bumwe. Abanye mu bumwe, ntawe ibisafuriya. Abarengana. Atawurenga abarengana. Rega rero abapapa bo barengana. Abarengana. Ugasa nk'imisore nawe ibonye nk'aha hanze Aca nawe uri yihitana. hariya agiye uwavuga ati "Ndarushe kandyame", ukaryamaho ararengana n'akadobo aragahitana. Nayo basi nayo. Reka reka ntitugire. Ivuga. Nk'ubu duherukira imisegetera leta yaduhaye, ubu yarahetse, yaratabaguritse. Imyaka yaciye. Yose. Ni myinshi, naho dushona n'ubundi itegeza kwinjira kuko yarahetse. Yarahetse. Hari yaguweko n'inzu, hari abana bahita baguye kubera kuryama turutamanye. Hari n'igihe ushira ngaho ugasa usanga amazi arabukubuye, nturondera ngo uwuronke, usanga wagiye n'impuzu. Impuzu bayanikira ngaha hejuru y'umuyaga, iguye mu mazi ushaka kuyikwiye. Yagiye. Ibigiye. Agasahani ugasanga kahise. Ubona niko tubona n'ibitungwa navyo mu bwanyu, abaje bafise ibitungwa, turabona imbata ngaha, turabona N'inkoko impene, zirahari. Byose turabona n'ibikoko. impene navyo N'inkoko. bica bigenda. N'inkoko zarahuye n'ikibazo, twahuye n'ikibazo, zirabura ukuntu zorisha, zikabura ziryama, ugasiga Iyo turundamanye zijya. hamwe baragasa intuzenya inyondwi zifata ku Uryama nka. nako byose. Byose muryama nako. Ugasanga winjiye nko mu gahema ukumva umenga haranuka. Nk'iwanje ho urafungana amazi ukamenga nitwaretse. Ca wihangana. Bon, nibaza yuko bariko baratwumviriza murumva ibibazo iyi miryango iriko irabamwo. Ni ababonyene twashoboye kuganira, mugabo si ukuvuga ko ari bo bonyene bafise ikibazo. Abafise ikibazo ni benshi, nabo mu makartier atandukanye. Jewe ngasaba yuko leta n'umuvyeyi mwiza izokora igikwiriye ibatunganirize bose bashobore kubaho baryohewe. Hanyuma dusabe n'Imana ko yogabanya aya mazi. Jewe nibaza yuko no gusenga cane, hama igisigaye abatwumviriza, vraiment uwo aba afise ikintu yoshobora gufashisha aba bantu, umwe wese uko yoba arongowe, azoze abashikeko, abarabe, aba agira ico yobazanira: impuzu z'abana, ibirato, amamoustiquaires uko bariko barabivuga, aho barara niba hari matera canke akandi kantu koshoboka. Ibyo muhezagirwa. Ibyo mwohezagirwa byose nibyo mwozana. Ibyo muzoba mukoze. Yego. Yego, je numva yuko vyogenda gutyo. Hanyuma ndabashimire cyane kuba mwigoye mukama aka kanya tugashobora kuganira. Nizere yuko tuzogaruka amazi yaraheze tuza kubaraba, canke hariho abantu batwumvise bavuga bati "Reka baze kubaraba", hanyuma babashikeko, mubabwire aho muba exactement kugira ngo abababonye baze bazoze baharana. Twebwe tuba muri Kinya ya mbere. Gacimbiri. Samariro. Samariro. Poto 9 kuri mezovere. Ni haruguru y'akasoko ka yokururukira hehe? Twese turi muri Ibarabara riduga kuri auberge. Wese ubona uyu gusa n'aba kuri iri baryo hirya, ariko bimaze kuboneka ko twaba turi ngaha, twobwirana ko turi bamwe, hanyuma tugafashanya, uzoronka dukeyi aheze uwundi nawe nyakaronka agashikirwa. Murakoze cyane, mukama abahezagira, mukama Imana bane namwe aho byanyu no mu bandi. Yego, nawe murakoze. Mugende neza.